Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe ye. Aini mung khe Dobin Chongpring se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai, Bangla haktor, Myanmar haktor, tini nang buskang wo khupo ma tibimo khe bo se. Delhi ni parliament rao pho tini yo bodei khe birodhi Rahul Gandhi, akhe Mamata, tre party birodhi joto suh tongnai rao tini yo parliament wo abo sangsod wo ni khe ye brang aro wo thanng ye deputation khe ou. Abo sangsod parliament achouhnai yo keha brouh pho thanngmai ya khe lama kasalai ye hur chao khe ye bodei khe deputation. Maming khe West Bengal wo SIR ni tui ye, akhe tre Bihar wo pho no SIR ni tui ye, tre Election Commission ni jeta vote, aro ni mukhomontri, upomukhomontri, kenoi kenoi brang ni mmung election wo vote ri ya naima ni khe ye, bodei ma rao no tui ye, bodei khe tini yo deputation ri ye, kau banglai ye, bodei khe parliament pho no tini achouhlai zaga wo achouhmai ya khe se bodei khe tongphlalai ye tong ou. Joto Rajaha ni Khupo channel nai ye tongnai rao no namchi mai khna hing ye ma choung ou, tre buskang wo video kta mai sanai ni baoh panda wo.